everyone, welcome to Latino Spanglish. In today's lesson, we will learn the verb to cough. Toser. Let's get started. Comencemos. Toser means to cough. Toser means to cough. Yo toso. Tú toses. Él tose. Ella tose. Eso tose. Nosotros tosemos. Ustedes tosen. Ellos tosen. Toser means to cough. Toser means to cough. Yo toso. Yo toso. Tú toses. Tú toses. Él tose. Él tose. Ella tose. Ella tose. Eso tose. Eso tose. Nosotros tosemos. Nosotros tosemos. Ustedes tosen. Ustedes tosen. Ellos tosen. Ellos tosen. Toser means to cough. Toser means to cough. And now repeat after us. Y ahora repita después de nosotros. Yo toso. Tú toses. Él tose. Ella tose. Eso tose. Nosotros tosemos. Ustedes tosen. Ellos tosen. And this was the verb to cough. Toser. See you later. Hasta luego.